Ma bello mi è arrivato in faccia che la qualità della connessione è insufficiente Ma vaffanmo Eccolo Andiamo Ma vai affanculo tua mamma Per dindirindina Oh Attenzione Ma come costruisci Più puttano ma vaffanculo Uno di vita Ma figa uno di vita gli è rimasto Sto pirla uno di vita Dai raga ma com'è possibile Ma vaffanculo C'è uno di vita L'unico modo per esprimersi è nei libri Scrivendo i libri Oppure con le canzoni Ecco Con le canzoni puoi ancora esprimerti Però io non mi metterò a cantare Le canzoni Facciamo una società ideale Dove se sei omosessuale tu non ci puoi stare Io Stato papale Rispettiamo la fede Li mandiamo a cagare Assassini criminali Siete solo dei buffoni Io voglio stare a fianco solo dei migliori Diventa lo sport Nuovo idro nazionale Rispettiamo la fede E il nostro ideale Aiuto aiuto Ma vaffanmo Tanta sei in testa Boom Ma che vuoi fare Boom Tanta sei in testa Ma non mi distrarle Ma non mi distrarle Ma adesso ti muto Adesso ti muto Non mi distrarle Aspetta che forse riusciamo a cecchinare Bandiera rossa Bandiera rossa No bandiera rossa no cazzo Bandiera rossa no cazzo Adesso la campo Cioè ma come si permettono A mettere la bandiera rossa Ah io mi dirigo nell'ultima città Così in teoria Ah che mal di schiena Dovrei riuscire a farci Vado nell'ultima città Dovrei riuscire a vincere Giocatore in sedia a rotelle Ottiene una vittoria reale Epico Allora non posso andare nell'ultima città Quindi atterrerò in questa Questa casa di capitalisti Questa casa di capitalisti Che tengono i big money Sfruttando tutti quanti gli altri I poveri impiegati lavoratori Che stanno lì ore e ore A lavorare A farsi il culo Per permettere a questi ricconi Ciccioni Di guadagnare Sopra le loro spalle Ah là non posso Riesco ad arrivarci Non ho armi col mirino Quindi Non posso fare niente Oh qua c'è un tizio Lo mitraglio adesso Distrutto Let's go Devo stare attento Perché adesso arriva l'altro Ecco arriva uno Che bastardo Sta salendo Vado sul tetto Andato via Andato via Andato via Ma io scappo Dov'è la safe Lontana Io scappo Eh quando io Inizio a fare schifo So che c'è solo una cosa da fare Andare Andare in questi posti Allora Questa cos'è Bomba scudo Cioè Ah bella Bella la bomba scudo Ma lo facciamo prima Rimettere la slurt Bella la bomba scudo Ok vediamo qua Medikit Scudini Buoni Forse devo levare una mitraglietta Ne ho troppe E mi prendo la pistola Così Dov'è la pistola? No La pistola No Ho perso la pistola No Eccola qua Vabbè Diversa Allora Adesso andiamo via Cambiamo stazione Non posso cambiare stazione Mentre la gente Chiede Ma ecco E basta Allora vediamo un po' Qua hanno già preso Ma hanno lasciato delle granate Colpi pompa Cecchino Cecchino lo prendo Al posto delle granate Questi cosa sono? Colpi cecco? No Ma forse al posto Della pistola Prendiamo così Chi è? Ma che cazzo? Dov'è andato? Dov'è andato? Ma io scappo Vado un cazzo Via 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 Dai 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 Sciu Ok No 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 Il muro Non lo può sfondare E sfonda il muro Dov'è andato il muro Ma che cazzo? Ma che cazzo? Eh vabbè 27 dentro Forse la vinciamo Questo però è col mirino Andiamo Andiamo al posto del Cecchino Che mal di schiena Oh cazzo Ma questi sono lupi Aspetta che vado a camperare in un cespuglio Magari riusciamo a fare un'imboscata Eccoli che fightano Ma è scemo Ma che stanno facendo questi? Boom Stanno facendo sti scemi Ma vai a cagare Tu uccido subito Oh cazzo E anche i lupi Tutti morti Tutti morti 18 dentro Dai Ai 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 Però sta sedia Col cavolo che fa bene alla schiena Fa malissimo Troppo rigido Diventerò un gobbo Come on Come on Adesso campero in un cespuglio E la vinciamo Easy Oh No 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 Riesco col cecchino Devo dargli No no Boom Let's go Un contentino Andiamo a camperare in quel cespuglio Fino alla fine della partita Easy E si vince Camperiamo qua Easy Easy Ma sta fermo Non muoverti Ok Però stiamo al bordo Così vedo Ma che cazzo fai Ma stai fermo Ma perché ti muovi Oh Fermo Fermati Bro cosa ti è successo Mi sono rotto la tibia Non muoverti Stai fermo Ma che cazzo ti muovi Ma Non sto Non sto Non sto premendo niente Sto stronzo si muove Basta Basta No muoverti Ma Santo cielo Ma perché ti muovi Non ho Non sto Non sto premendo niente Niente Che cazzo ti muovi Ma che Come si leva la corsa automatica Ma che cazzo ti muovi Ma Dio santo Ma perché Guarda Non premo niente Si muove da solo Ma che problemi ha Stai fermo adesso No Non vuoi stare fermo Facciamo così Se non stai fermo Ti metto un palo nel culo Se non stai fermo Ti metto un palo nel culo Vuoi un palo nel culo Se vuoi un palo nel culo Muoviti Eh Ah bene Vuoi un palo nel culo Bene Ah io ho anche i muri d'acciaio Bene Mi piace fare I patti I muri Le cose d'acciaio Tre popoli Un ideale Guarda questa non la capisce nessuno Perché siete delle capre Nove dentro Eccolo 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 lì Eccolo lì Eccolo lì Stai fermo Stai fermo immobile Ti faccio un headshot Stai fermo Stai fermo Immobile resta fermo Fermati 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 Stai fermo Non stanno fermi Niente Devo muovermi adesso Devo camperare Nel prossimo Cespuglio Come on Come on Oh c'è un tizio Se sta fermo C'è le ragnatele Devo stare fermo Non muoverti Ok ci vai dentro Uh Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Dai Se sta fermo Se sta fermo Io lo posso Cecchinare No Non vuole stare fermo Niente Si diverte Si diverte Lasciamolo divertire No Non me la rischio Deve stare fermo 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 5 dentro Non muoverti Ma La smetti Non premo nulla Non muoverti Ma cosa vuoi ballare Aspetta Anche di lì 4 dentro 4 dentro Siamo 4 dentro Siamo 4 dentro E il tizio è lì Meglio non fare niente Come sono sottotiro Ma dove l'hanno presa questa taglia 3 dentro 3 dentro Devo andare in safe Gli esplosivi però mi tornano più utili Del cecchino Devo andare in safe Devo farmi un fortino No Forse non dovevo Non dovevo Non dovevo Non dovevo Non dovevo Ferro Ferro Costrisci in ferro Build a fight Bastarda Dov'è Dov'è Adesso scappi Eh Ma pensa te Prima mi attacca E poi scappa Vigliacca Vigliacca Affrontami Affrontami Ok Piano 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 Siamo 3 dentro Quello potrebbe creare problemi È nel cespuglio È nel cespuglio È nel cespuglio C'era meglio C'era lui Ho una jump Non ho jump È andato nel cespuglio È nel cespuglio Ho giocato male agli esplosivi Eccolo No Stai attento Che vuole dire Il cespuglio Eccolo Lo sento che è nel cespuglio Siamo 3 dentro Che hype Dai Dai No Ok Dai quasi morto Ho ucciso in volo Succaro Rimane questo stronzo Rimane Se c'avevo gli esplosivi adesso Era già morto Eh ma non ce li avevo Oh miseria Oh mi separa dalla vittoria Questo bastardo Qui sotto Se c'avevo gli esplosivi Ora Qui dentro Qui Non riesco a romperlo Sto cespuglio Non riesco a romperlo Il cespuglio Evidentemente C'è qualcosa che non va Niente Si riesce a rompere il cespuglio Gli esplosivi Gli ho giuttati all'aria Quello lì in volo L'ho ucciso Eh Se adesso lui magari va in volo Ecco Uccide il tiro Lui Oh Adesso deve muoversi per forza Adesso deve muoversi per forza Sono sceso Sono sceso Si Si sound Let's go Un colpo ma no non balla bene let's go let's go vinta ce l'abbiamo fatta ce l'abbiamo fatta let's go vittoria reale let's go let's go no è un segno di vittoria facciamo una società ideale dove se sei omosessuale tu non ci puoi stare io stato papale rispettiamo la fede li mandiamo a cagare assassini criminali siete solo dei buffoni io voglio stare a fianco sono dei migliori diventa lo sport nuovo idolo nazionale rispettiamo la fede è il nostro ideale grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.